Madaydayaw unay iti Dios kakabsat ken gigiyem. Iti daytoy nga gundaway mangipayak manen iti kanta para kata kayo amin nga ka-viewers. Agdingdingeg iti page ni Brother Benny. Inikastamot nga iruknoy ko daytoy nga kanta kini Pastor Jomel Ganotisi. Ti ayat ti Dios Ama. Ayat ti Dios Ama, anyaket din di sang itna. Ayaten na ti anak na, tulungan kenaywanan na. Taptapayaen na, lubong ti dakulap na. Kapod nagpaiduma, panagayat na ti anak na. Intun agserbi ka, kung palen ti bilbilin na. Pukawem gurang-gura, kitintayon agkakapya. Intayon agmay-maysa, na agserbiti na marswa, tapno agbalay ka. Awaten tay tungguna. Agyaman tay ken Jesus nga Ama, gaputi ayat na indatun na iti biyag na. Inipuran na rigat ken ti ut-ut na, gay krus nga binaklay na. Basbasol tay pinakawan na. Agyaman tay ken Jesus nga Ama, kaputi ayat na indaton na iti biyag na. Inituran na rigat ken ti ut-ut na, kay krus nga binaklay na. Basbasol tay napakawanda. Basbasol tay napakawanda. Basbasol tay napakawanda. Praise the name of the Lord. Gapu ijay Juan 3:16. Nailansa ni Apo tayo nga Heso Kristo, gapu kadagiti basbasol tayo, nasubbot tayo, ket napakawan tayon kakabsat, nadalusan tayon. Iti dara ni Apo tayo nga Heso Kristo, nga naiparupok, ijay bantay iti Kalbaryo. Yaman tayo kini Apo tayo nga Heso Kristo. Madaydayaw iti Apo, kagayem ken kakabsat. God bless us all kada kayo. Amin.